PT 20803 Penilaian projek kumpulan secara video, langkah-langkah menganalisis data dan menghasilkan output menggunakan perisian IBM SPSS Statistik. Kami daripada kumpulan 2 dan ahli kumpulan kami adalah Evania, Frenila, Gaby, Natasha dan juga Roslina. Kandungan video ini mengandungi 6 langkah, iaitu yang pertama, input data dari Excel ke SPSS, langkah kedua, penyaringan data, langkah ketiga, compute data, langkah keempat, deskriptif statistik, langkah kelima, t-test dan langkah yang terakhir ialah regresi pelbagai. Langkah pertama, input data dari Excel ke SPSS. Langkah 1 adalah untuk memindahkan data atau input data dari Excel ke SPSS. Oleh itu, buka terlebih dahulu aplikasi SPSS seperti ini. Jadi, untuk menginput data dari Excel ke SPSS, tekan tanda file di dalam SPSS, kemudian tekan bahagian input data dan pilih Excel. Kemudian pilih data Excel yang hendak diimport. Setelah itu klik atau tekan bahagian Open. Kemudian akan keluar paparan seperti ini. Hanya perlu tekan OK sahaja. Maka terteralah semua data Excel di dalam SPSS selepas diimport. Kemudian kita perlu mengisi pada bahagian Type, Label, Value dan juga Measure. Ini akan ditunjukkan di bahagian seterusnya, iaitu di sini. Untuk fakulti, program dan nama universiti, type yang perlu diletakkan adalah string. Manakala untuk jantina, umur, tahun pengajian, SWLS 1 hinggalah D21, type-nya adalah numerik. Untuk bahagian measure pula, hanya tahun pengajian sahaja ordinal. Manakala untuk jantina, fakulti, program pengajian dan nama universiti haruslah nominal. Dan untuk umur, SWS 1 hinggalah D21, measure-nya adalah scale. Untuk bahagian label, hanya perlu copy paste di bahagian name hinggalah ke D21, copy dan paste di bahagian label sehingga tertera seperti ini. Kemudian isi pula pada bahagian values. Contoh untuk bahagian value jantina, 1 adalah untuk lelaki, manakala 2 pula untuk perempuan. Caranya, tekan pada bahagian value jantina, masukkan nilai 1 pada bahagian value dan lelaki pada bahagian label dan tekan Add. Setelah itu, masukkan 2 pula pada bahagian value dan untuk labelnya adalah perempuan dan tekan OK. Isi value yang seterusnya mengikut cara yang sama berdasarkan setiap bahagian seperti yang berikut. Untuk umur, fakulti, program pengajian dan nama universiti, tiada values yang perlu diletakkan. Untuk tahun pengajian, value yang diletakkan adalah 1 untuk tahun 1, 2 untuk tahun 2, 3 untuk tahun 3 dan 4 untuk tahun 4. Manakala untuk SWS 1 hingga SWS 5, value-nya adalah seperti ini, iaitu 1 sangat tidak setuju, 2 tidak setuju, 3 sedikit tidak setuju, 4 neutral, 5 sedikit setuju, 6 setuju dan 7 sangat setuju. Untuk CLLS pula, tiada value yang diletakkan. Untuk bahagian S1 hinggalah T21, value-nya adalah seperti ini. 0 tidak langsung, 1 sedikit atau jarang-jarang, 2 banyak atau kerap kali,
3 sangat banyak atau sangat kerap. Dan tekan OK. Ini sahaja proses untuk bahagian menginput data dari Excel hingga ke SPSS. Langkah 2, penyaringan data. Sekarang kita akan pergi kepada langkah 2, iaitu bahagian proses bagi penyaringan ataupun pembersihan data. Pembersihan data atau data cleaning adalah satu proses untuk mempersiapkan data bagi tujuan menganalisis data dengan menghapus atau mengubah data yang tidak betul, tidak lengkap, kurang relevan ataupun format yang kurang tepat. Bagi melakukan pembersihan data, pergi dan tekan pada bahagian Analyze, kemudian tekan pada Descriptive Statistik dan pilih Frekuensi. Masukkan data jantina, umur, fakulti, program pengajian, tahun pengajian dan nama universiti ke dalam bahagian variable, kemudian tekan atau klik OK. Untuk proses penyaringan data, kita harus melihat dan memerhati setiap jadual dengan teliti bagi memastikan setiap data adalah sah atau valid ataupun ingin memeriksa sama ada terdapat missing data maupun tidak. Jadi, berdasarkan jadual statistik ini, semua data adalah valid dan tiada missing data yang dikenal pasti. Ini adalah jadual untuk bahagian jantina, frekuensi, percentage, valid persen dan juga cumulative persen, umur, fakulti, program pengajian, tahun pengajian dan yang terakhir adalah nama universiti. Setelah ini, selesai proses penyaringan data, maka proses komput akan dilakukan. Proses komput akan dilakukan oleh ahli kumpulan saya yang seterusnya. Langkah 3, compute data. Baiklah, sekarang saya akan tunjukkan cara compute data dalam SPSS di mana saya akan compute dua data instrumen, yaitu yang pertama Satisfaction with Life Scale ataupun singkatan dia SWLS dan juga Depression Anxiety Stress Scale DASS. Pertama sekali, kita akan tekan masuk data view. Seperti apa yang kamu dapat lihat, ini adalah hasil kutipan data dari grup kami. Baiklah, sekarang kita akan compute data. Tekan transform pada menu bar ini dan pilih compute variable. Dia akan keluar macam ini. Tapi sebelum kita masukkan data variable kita akan reset dulu. Oke, bagi data yang pertama yang saya akan compute ialah SWLS. Seperti yang kamu dapat lihat di target variable ini, saya akan tuliskan JUM_SWLS. Kita akan masukkan variable yang related dengan SWLS ini dan kemudian pindahkan ke dalam numeric expression ini. Sekarang saya akan tekan SWLS dan Anda boleh lihat di sini anak panah ini. Kita akan tekan untuk masukkan variable kita ke numeric expression ini. Step ini akan diulang sampailah ke SWLS 5. SWLS tekan tambah, SWLS 2 tambah, SWLS 3 tambah, SWLS 4 tambah, dan juga SWLS 5 masukkan ke dalam. Dan selepas kita telah berjaya untuk hasilkan kumpulkan 5 variable bagi SWLS ini, kita akan tekan OK. Hasilnya dapat kita lihat pada ujung di sini. Next, kita akan compute variable yang seterusnya, yaitu kemurungan. Proses untuk compute variable ini sama saja. Kita akan tekan transform compute variable. Sebelum kita akan masukkan variable yang baru, kita akan reset. Dan di target variable kali ini, kita akan masukkan JUM untuk kemurungan. Dan di sini kita akan cari depression di variable di 3 masukkan tambah, di 5 tambah, di 10 tambah,
D13 tambah D16 tambah D17 tambah dan juga D21. Kan oke. Dan ini adalah hasil. Dan sekarang kita akan compute variable bagi kebimbangan KUMKEPI. Untuk kebimbangan kita akan cari E, yaitu E stands for anxiety, E2 campur E4 campur E7 campur E9 campur E15 campur E19 campur E20. Oke. Dan untuk yang terakhir, kita akan compute variable bagi stress. Akan reset KUM STRES. Akan cari S stands for S, yaitu stress. S1 tambah S6 tambah S8 tambah S11 S12 tambah S14 tambah dan juga S15. Oke. Jadi di sini kita telah mendapat total jumlah SWLS, kemurungan, kebimbangan, dan juga stres untuk setiap cases ini telah pun kita compute. Sekarang kita akan lihat pada variable view, di mana di bahagian label ini kita akan masukkan nama dari name, copy sahaja, dan kita akan paste. Dan itu sahaja untuk compute variable. Sekian dan terima kasih. Bagi langkah 4, descriptive statistik. Saya akan menerangkan bagaimana untuk menganalisis statistik deskriptif hasil daripada kajian melalui SPSS. Pertama sekali, kita akan pergi kepada Analyze, pergi kepada Descriptive Statistic, dan klik Frekuensi. Di sini merupakan data-data yang kita telah masukkan sebelum ini. Dan untuk mendapatkan frekuensi ataupun kekerapan, kita perlu memilih beberapa data untuk dijadikan sebagai variable. Pertama sekali kita akan pilih jantina dan kita akan klik pada butang arrow ini. Kemudian umur, klik pada butang arrow, fakulti, program pengajian, tahun pengajian, dan nama university. Kemudian kita pergi kepada statistik, klik quartiles, dan bahagian central tendency kita akan klik mean, median, dan mode. Bahagian dispersion kita akan klik pada standard deviation, variance, range, minimum, dan maximum. Klik pada continue. Kita beralih kepada charts, pilih histogram dan klik show normal curve on histogram dan klik continue dan tekan OK. Ini merupakan output. Di sini ia memaparkan beberapa jadwal kekerapan bagi beberapa data seperti jantina, umur, fakulti, program pengajian, tahun pengajian, serta nama universiti. Dan di bawah ini pula merupakan graf histogram kekerapan bagi beberapa data, yaitu seperti jantina, umur, serta tahun pengajian.
itu saja bagaimana untuk menganalisis statistik deskriptif melalui SPSS. Sekian, terima kasih. Langkah yang kelima, T-test. Oke, seterusnya saya akan menunjukkan bagaimana ujian T-sampel bebas dijalankan di SPSS. Berikut merupakan objektif kajian, yaitu untuk menentukan pengaruh kemurungan, kebimbangan, dan stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup dalam kalangan pelajar Universiti Malaysia Sabah atau Universiti Awam atau swasta di Malaysia. Terdapat 6 hipotesis yang akan diuji menggunakan ujian T-sampel bebas. Persoalan kajian yang pertama, adakah terdapat perbezaan pengaruh kemurungan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar lelaki dan pelajar perempuan? Hipotesis, tidak terdapat perbezaan pengaruh kemurungan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar lelaki dan pelajar perempuan. Jadi untuk uji hipotesis ini, pembeli ubah yang terlibat adalah untuk pembeli ubah terikat, kemurungan, dan untuk pembeli ubah bebas jantina. Sekarang kita akan buka SPSS untuk uji hipotesis ini. Oke. SPSS, tekan Analyze, Compare Means, klik Independent Sample T-test. Oke, sekarang untuk test variable kita akan masukkan pembeli ubah terikat, jumlah kemurungan. Dan untuk grouping variable kita akan masukkan pembeli ubah bebas jantina. Sini kita dapat lihat bahwa ada tanda soal, jadi kita tekan Define Groups. Grup 1 adalah untuk letak 1 untuk pelajar laki dan grup 2 letak 2 untuk pelajar perempuan. Continue dan klik OK. Ini adalah output untuk ujian T-sampel bebas bagi hipotesis tersebut. Jadi sekarang kita akan lihat kepada grup statistik. Jadi daripada jadwal grup statistik ini kita dapat lihat bahwa pelajar laki mempunyai bilangan yang lebih sedikit berbanding dengan pelajar perempuan. Sebab lelaki bilangan dia 29, perempuan 43 saja. Jadi sekarang kita akan lihat kepada nilai min. Nilai min pelajar lelaki lebih tinggi berbanding dengan nilai min pelajar perempuan, yaitu untuk pelajar lelaki 6.66 dan perempuan 6.53. Sekarang untuk nilai sisian PAY lelaki dia lebih rendah berbanding dengan nilai sisian PAY pelajar perempuan. Dengan nilai untuk pelajar lelaki 4.06 dan pelajar perempuan 4.60. Oke, sekarang kita akan lihat kepada independent sample test. Berdasarkan leave-in test, terlebih dahulu kita akan lihat kepada nilai signifikan. Dari sini dia punya nilai 0.448 lebih besar daripada 0.05. Jadi kita akan guna baris equal variance assume dengan nilai T 0.114, nilai DF 70, dan kita akan lihat nilai signifikan two-sided P. Jadi nilai dia 0.909, dia lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi dengan itu, hasil analisis ujian T-sampel bebas menunjukkan tidak terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh kemurungan antara pelajar lelaki dan perempuan dengan T70 sama dengan 0.114, nilai K lebih besar daripada 0.05. Jadi, hipotesis yang menyatakan tidak terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh kemurungan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar lelaki dan pelajar perempuan adalah gagal ditolak. Oke, sekarang saya akan menguji hipotesis yang kedua, di mana persoalan kajian adalah adakah terdapat perbezaan pengaruh kemurungan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. Hipotesis, tidak terdapat perbezaan pengaruh kemurungan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. Pembeli ubah yang terlibat adalah untuk pembeli ubah terikat, kemurungan, pembeli ubah bebas umur. Oke, sekarang saya akan menjalankan ujian T-sampel bebas untuk uji hipotesis ini. Buka SPSS, tekan Analyze, Compare Means,
independent sample t-test. Oke, sekarang test variable saya sudah masukkan jumlah kemurungan, dan untuk grouping variable saya sudah masukkan pembeli ubah bebas umur. So define groups, akan letak 1 untuk pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun dan grup 2 untuk pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun. Klik continue dan klik OK. Oke, ini merupakan output daripada hipotesis yang diuji tadi. Jadi seperti yang kita lihat untuk grup statistik, jumlah pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun adalah 33, lebih rendah berbanding dengan jumlah pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun dengan jumlah 39. Oke, untuk nilai min pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun, dia lebih rendah berbanding dengan nilai min pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun, yaitu 5.63 berbanding 7.38. Untuk nilai sisihan piawai pula, pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun mempunyai nilai sisihan piawai yang lebih rendah berbanding dengan pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun, yaitu 3.90 berbanding 4.60. Sekarang kita akan lihat kepada independent sample test. So, berdasarkan living test for equality of variance, mula-mula sekali kita akan lihat kepada nilai signifikan. Oke, nilai di mana nilai dia 0.696 lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi kita akan guna baris equal variance assume dengan nilai T negatif 1.720, nilai DF 70, dan kita akan lihat kepada nilai significance two-sided P. Jadi nilai dia di sini 0.090 lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi hasil analisis ujian T-sampel bebas menunjukkan tidak terdapat perbedaan yang signifikan bagi pengaruh kemurungan antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. Q 70 sama dengan negatif 1.720, nilai K lebih besar daripada nilai 0.05. Dengan itu, hipotesis yang menyatakan tidak terdapat perbedaan yang signifikan bagi pengaruh kemurungan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun adalah gagal ditolak. Kan ujian T-sampel bebas untuk uji hipotesis yang ketiga. Jadi persoalan kajian dia di sini, adakah terdapat perbedaan pengaruh kebimbangan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar lelaki dan pelajar perempuan? Hipotesis, tidak terdapat perbedaan pengaruh kebimbangan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar lelaki dan pelajar perempuan. Jadi pembeli ubah terikat adalah kebimbangan dan pembeli ubah bebas jantina. Sekarang kita akan jalankan ujian T-sampel bebas. Oke, buka SPSS, tekan analyze, compare means, klik independent sample t-test. Oke, sekarang kita akan reset, dan untuk test variable kita akan letak pembeli ubah terikat kebimbangan, jumlah kebimbangan, dan untuk grouping variable kita akan letakkan pembeli ubah bebas jantina. Oke, sekarang define groups. Grup 1 letak 1 untuk pelajar laki, grup 2 letak 2 untuk pelajar perempuan. Klik continue dan klik OK. Oke, ini adalah output daripada ujian T-sampel bebas yang dijalankan untuk uji hipotesis yang ketiga. Jadi sekarang kita akan lihat kepada grup statistik. Oke, untuk pelajar laki nilai min dia lebih rendah berbanding dengan nilai min pelajar perempuan, di mana nilai min untuk lelaki hanya 8.62 dan nilai min untuk perempuan 10.33. Dan sekarang untuk kita akan lihat kepada nilai sisihan piawai untuk pelajar lelaki, dia lebih rendah yaitu 5.09 berbanding dengan nilai sisihan piawai pelajar perempuan dengan nilai 6.56. Oke, sekarang kita akan lihat kepada independent sample test. Jadi, berdasarkan kepada living test for equality of variance, mula-mula sekali kita akan lihat kepada nilai significance
Jadi nilai dia di sini 0.087 lebih besar daripada nilai 0.05. Bermakna kita akan guna baris equal variance assume dengan nilai T negatif 1.179, nilai DF 70, dan kita akan lihat kepada nilai significance two-sided P 0.242. Jadi hasil analisis ujian T-sampel bebas menunjukkan tidak terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh kebimbangan antara pelajar laki dan perempuan. T70 sama dengan negatif 1.179, nilai K lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi, hipotesis yang menyatakan tidak terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh kebimbangan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar laki dan pelajar perempuan adalah gagal ditolak. Akan menjalankan ujian T-sampel bebas untuk uji hipotesis yang keempat. Jadi persoalan kajian, adakah terdapat perbezaan pengaruh kebimbangan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. Hipotesis, tidak terdapat perbezaan pengaruh kebimbangan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur jadi pembeliau ubah terikat masih lagi sama, yaitu kebimbangan, dan pembeliau ubah bebas yang digunakan adalah UKSPS. Sekarang buka SPSS. Tekan analyze, compare means, dan klik independent sample t-test. Untuk tes variable, pembeliau ubah terikat masih lagi sama, yaitu jumlah kebimbangan. Untuk grouping variable, kita akan guna pembeliau ubah bebas umur. Define groups. Grup 1 letak 1 untuk pelajar berumur 19 hingga 22 tahun, dan grup 2 letak 2 untuk pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun. Continue, klik OK. Jadi ini adalah output untuk ujian T-sampel bebas sebagai hipotesis yang keempat. Jadi sekarang kita akan lihat kepada grup statistik. Jadi berdasarkan grup statistik dapat dilihat bahwa nilai min untuk pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun ini dia lagi rendah berbanding dengan nilai min pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun. Begitu juga dengan nilai sisihan piawai. Pelajar yang nilai sisihan piawai pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dia lebih rendah berbanding dengan nilai sisihan piawai pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun. Sekarang kita akan lihat kepada independent sample test. Jadi berdasarkan Levin test for equality of variance, mula-mula kita mesti tengok dulu tuh nilai signifikan. Jadi nilai signifikan di sini 0.798 lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi ini bermakna kita guna baris equal variance assume. Jadi nilai T negatif 1.962, nilai DF 70, dan kita akan lihat kepada nilai significance two-sided P. Jadi nilai dia di sini 0.054 sama dengan nilai 0.05. Jadi hasil analisis ujian T-sampel bebas menunjukkan terdapat perbedaan yang signifikan bagi pengaruh kebimbangan antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. T70 sama dengan negatif 1.962, K sama dengan 0.05. Jadi hipotesis yang nyatakan tidak terdapat perbedaan yang signifikan bagi pengaruh kebimbangan ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun adalah ditolak. Seterusnya saya akan menguji hipotesis yang kelima. Jadi persoalan kajian, adakah terdapat perbedaan pengaruh stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar laki dan pelajar perempuan? Setidak hipotesis tidak terdapat perbedaan stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar laki dan pelajar perempuan. Jadi pembeliau ubah terikat yang terlibat adalah stres dan pembeliau ubah bebas jantina. Sekarang saya akan buka SPSS. Oke, tekan analyze, compare means, dan klik independent sample t-test. Untuk tes variable kita akan gunakan pembeliau ubah terikat yang baru yaitu jumlah stres. Dan untuk grouping variable kita akan guna pembeliau ubah bebas jantina. Oke, define groups.
Grup 1 letak 1 untuk pelajar laki, grup 2 letak 2 untuk pelajar perempuan, continue dan klik OK. Jadi ini adalah output untuk ujian T-sampel bebas hipotesis yang kelima. Sekarang kita akan lihat kepada grup statistik. Jadi daripada grup statistik, kita dapat lihat bahwa nilai min untuk pelajar lelaki dia lagi rendah berbanding dengan pelajar perempuan, yaitu 9.21 berbanding 10.40. Jadi untuk nilai sisihan piawai pun sama juga. Untuk pelajar lelaki nilai sisihan piawai lebih rendah berbanding dengan nilai sisihan piawai pelajar perempuan, yaitu 5.09 berbanding 5.55. Oke. Sekarang kita akan lihat kepada independent sample test. Jadi berdasarkan kepada living test for equality of variance, mula-mula kita mesti tengok dulu tuh nilai signifikan. Di sini nilai dia 0.516. Dia lagi besar daripada nilai 0.05. Jadi kita akan guna baris equal variance assume dengan nilai T negatif 0.921, nilai DF 70, dan kita akan lihat kepada nilai significance two-sided P. Jadi nilai dia di sini 0.360 lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi hasil daripada analisis ujian T-sampel bebas menunjukkan tidak terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh stres antara pelajar laki dan perempuan. Q 70 sama dengan negatif 0.921, nilai K lagi besar daripada nilai 0.05. Jadi, hipotesis yang menyatakan tidak terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar laki dan pelajar perempuan adalah gagal ditolak. Akhir sekali saya akan menjalankan ujian T-sampel bebas untuk hipotesis yang keenam. Persoalan kajian, adakah terdapat perbezaan pengaruh stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun? Hipotesis, tidak terdapat perbezaan pengaruh stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. Jadi pembelai ubah terikat adalah stres dan pembelai ubah bebas umur. Sekarang kita akan buka SPSS, tekan Analyze, Compare Means, dan klik Independent Sample T-Test. Sekarang test variable dia jumlah stres, jadi kita tidak perlu ganti sebab kita masih guna pembelai ubah terikat yang sama, yaitu jumlah stres. Untuk grouping variable kita akan ganti dengan pembelai ubah bebas umur. Oke, define groups. Grup 1 letak 1 untuk pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun. Grup 2 letak 2 untuk pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun. Continue dan klik OK. Jadi ini adalah output untuk ujian T-sampel bebas untuk uji hipotesis yang keenam. Jadi kita akan lihat dulu nih grup statistik. Jadi berdasarkan grup statistik dapat dilihat nilai min untuk pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun lebih rendah berbanding dengan nilai min pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun, yaitu 8.45 berbanding 11.15. Untuk nilai sisihan piawai pun sama juga. Untuk pelajar yang berumur 19 hingga 22 tahun, nilai sisihan piawai lebih rendah berbanding dengan nilai sisihan piawai pelajar yang berumur 23 hingga 26 tahun. Sekarang kita akan lihat kepada independent sample test. Jadi berdasarkan kepada living test for equality of variance, mula-mula kita mesti lihat dulu nih nilai signifikan, yaitu 0.094. Jadi nilai dia ini lebih besar daripada nilai 0.05. Jadi ini bermakna kita akan guna baris equal variance assume. Dengan nilai T negatif 2.183, nilai DF 70, dan kita akan lihat kepada nilai significance two-sided P. Jadi nilai dia di sini 0.032. Jadi nilai ini dia lagi kecil daripada nilai 0.05. Jadi
Hasil analisis ujian T-sampel bebas menunjukkan terdapat perbezaan yang signifikan bagi pengaruh stres antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun. T dengan DF70 sama dengan negatif 2.183, nilai K lebih kecil berbanding dengan nilai 0.05. Dengan itu, hipotesis yang menyatakan tidak terdapat perbedaan yang signifikan bagi pengaruh stres ke atas kepuasan hidup dan penilaian hidup antara pelajar berumur 19 hingga 22 tahun dengan pelajar berumur 23 hingga 26 tahun adalah ditolak. Oke, itu sahaja untuk ujian T-sampel bebas. Terima kasih. Bagi langkah yang terakhir, regresi pelbagai. Salam sejahtera, saya Fernie Langilo akan meneruskan lagi sambungan video F yaitu multiple regression bagi langkah yang terakhir untuk mendapatkan nilai regresi pelbagai. Saya akan membuat dua analisis data yaitu data yang pertama antara total kemurungan, kebimbangan, dan stres bagi mewakili independence variable dengan total statistic with life scale SWLS bagi mewakili dependence variable. Bagi langkah yang pertama, kita klik pada menu Analyze di bagian atas, kemudian cari Regression, dan pilih Linear untuk membuka kotak Linear Regression. Kemudian pada bahagian ini akan diminta bahagian Dependent dan juga Independent. Bagi bahagian Dependent, kita akan klik jumlah kepuasan hidup. Kemudian bagi dependence pula, kita akan klik jumlah kemurungan, jumlah kebimbangan, dan juga jumlah stres. Terusnya, klik pada statistik, kemudian klik pada estimate dan juga model fit. Kemudian klik continue. Terusnya pada bahagian plot CPRED untuk faksi X dan ZRESID pada faksi Y. Pastikan klik pada normal probability plot pada standardized residuals, kemudian klik continue. Pastikan method adalah N. Klik berikut merupakan raja output bagi regression. Dia mempunyai beberapa regression, yaitu yang pertama adalah variable enter or remove menggunakan method enter yang mempunyai variable enter yaitu jumlah stres, jumlah kebimbangan, dan jumlah kemungkinan. Bagi model summary, dia mempunyai R-square yaitu 0.033. Bagi ANOVA, jumlah signifikan bagi ANOVA adalah tidak signifikan karena ia melebihi 0.005, yaitu signifikan bagi ANOVA ini adalah 0.551. Berikut merupakan coefficients bagi ketiga-tiga independent variable yaitu jumlah kemurungan, jumlah kebimbangan, dan juga jumlah stres. Bagi ketiga-tiga constant ini mempunyai nilai signifikan dan tidak signifikan, yaitu jumlah kemurungan mempunyai signifikan 0.519, jumlah kebimbangan 0.457, dan jumlah stres adalah 0.613. Jumlah ini menunjukkan bahwa ketiga-tiga independent variable ini adalah tidak signifikan kerana lebih daripada 0.005. Ini merupakan residual statistik. Ini juga merupakan chart bagi normal p-plot of regression standardized residuals bagi dependent variable. Dan juga ini merupakan scatter plot. Scatter plot bagi dependent variables merupakan tidak signifikan kerana taburan bagi scatter plot ini merupakan berselerak
dan berselerak ke arah negatif dan juga ke arah positif. Dia tidak berkumpul di sekitar sini. Kemudian bagi analisis yang kedua pula adalah di antara total kemurungan, kebimbangan, dan stres bagi mewakili independence variable dengan central ladder of life scale CLLS bagi dependence variable. Ini kita akan mengulangi langkah-langkah seperti tadi untuk mewujudkan output bagi regression. Yang pertama, kita cari analyze, kemudian klik regression dan mencari linear untuk membuka kotak linear regression. Dari situ, dependence variable, kita akan mencari CLLS untuk dependence, dan di sini independence bagi jumlah kemurungan, jumlah kebimbangan, dan juga jumlah statistik seperti sebentar tadi. Continue, plot juga. Klik normal probability plot dan continue. Kemudian method kita adalah synthesis filter dan tekan OK. Kita akan tunggu sebentar. Dan ini merupakan regression bagi analisis yang kedua. Variable enter dan remove, method enter, model summary R-square 0.025, ANOVA bagi analisis yang kedua, dia punya signifikan adalah 0.627, menunjukkan bahwa ianya tidak signifikan karena ia lebih daripada 0.005. Coefficients bagi setiap independence tidak signifikan karena jumlah kemurungan 0.274, jumlah kebimbangan 0.943, dan jumlah stres 0.683. Ketiga-tiga nilai signifikan ini merujuk kepada ia tidak signifikan karena lebih daripada 0.05. Berikut merupakan residual statistik, dan ini merupakan chart bagi normal p-plot of regression standardized residual bagi dependence variable yaitu CLLS kita. Dan ini merupakan scatter plot bagi CLLS. Temuan ini menunjukkan bahwa ia tidak signifikan karena ia lebih pada sebelah positif dan ia melebihi 0.005. Sekian sahaja. Sekian, terima kasih.